En það er sem sagt Menntaskólinn Ísafjörðar, Halldór og Daði Már. Þeir eru með kósí kvöld í kvöld eftir bakkalút og tilhenga þetta Guðna gangaverði. Gerið þið svo vel. Skelfing er ég leiður á því að húka hér. Ég hugsa að þú þurfir einhvern að strjúka þér. Ég þrái það að komast klakklaust heim á ný. Æ, komdu við í ríkinu, ekki gleyma því. Ég ætla að byrja því að dempa mér í fyrir nála friði var. En ekki fara eitthvað að dúlla þér þar, þú veist mér leiðist þar. Þá kemst ég aldrei að. Sæktu sloppana, ég skal poppa, það kósí kvöld í kvöld. Víti og rauðvín og ostar. Sötrum rósavín, deyfum ljósin, það kósí kvöld í kvöld. Róleheit, hvað sem það kostar. Algjört óhóf, spennu, losun og spilling blind. Spari stellið, franskar vöflur og hryllingsmynd. Mér áskotnuðust vindlar, við skulum púa þá. Ég væri til í pottin, nennur að skrúa frá. Meðan við kúrum saman tveir færingin, máttur skilið okkur að. Æ, við duga leti mín og sækja pínu meira sjokkóla. Og eitthvað út í það. Þú er vinur minn, dasagi. Það kósí kvöld í kvöld. Smá vindar, trúnó og ostar. Ég var að hugsa að fara úr buxum. Það kósí kvöld í kvöld. Kósí heit, hvað sem það kostar. Já, og ég minni enn og aftur á SMS-kosninguna og mér var að berast til eyrna svo stórkostlega frétt.